tänaste ajateenijate vanemate jaoks oli sõjaväest kõrvalhoidmine pigem norm. Mida te arvate neist meestest ja naistest, kes mõtlevad täna teisiti kui nende vanemad ning peavad kaitseväe teenistust iseenesest mõistetavaks? Ma arvan, et Eesti rahvas on ikka mõelnud ühtemoodi. Et võõrvõimu aegadel soovisime vabaks saada ja suhtusime loomulikult põhimõttelise umbusuga sellesse, mida võõrvõim meie maal tegi. Aga nüüd nii isad, emad, vanaisad, vanaemad, pojad, tütred tegelikult toetavad seda meie riigikaitset, seda, et meil on olemas oma kaitsevägi ja noored läbivad ajateenistused. Ja väga hea on näide ka sellest, et see valmisolek on tugev, on ka noorte seas aasta-aastalt kasvav valmisolek ise vabatahtlikuna ajateenistuse tulla ja eelmise aasta numbrid näitavad, et ligi kolmandik noortest ajateenijastest kirjutas ise vabatahtlikult avalduse ja avaldas soovi ajateenistuse asuda. Ehk siis te arvate, et see ajateenistuse populaarsus on tulenenud just Eesti riigi iseseisvuse arenedes? Ma arvan, et ühe rahva loomu omale tung on saada vabaks, olla vaba ja kui see vabadus oli ka kaotatud, siis see vabadus endale jälle kätte võidelda. Ja lähtudes meie ajaloost me saame aru, et seda vabadust on vaja ka kaitsta. Nii, ja võib-olla just vanemal põlvkonnal on need valusad vabaduse kaotusaja kogemused kõige paremini meeles ja nad annavad seda ka noortele edasi.